quoi la différence entre Los Angeles et East Los Angeles? C'est deux pays différents. J'espère que ça marchera mieux pour toi ici qu'à Las Vegas. Pensez, ici je suis chez moi. Et ils en font pas des comme ça à Las Vegas. T'as raison, ça faisait 18 mois que je rêvais d'en bouffer. Oh, mijo, como siempre. Gracias, 18 mois. Et dis bonjour à ta mère et fais pas de conneries. D'accord. Ces métèques de se secouer. Ou ils touchons pas un rond. T'entends ce que je dis? Entendu. Qui se remue les fesses? J'ai deux camions qui vont arriver. On s'en sortira pas, t'en as trop commandé. J'ai 1500 dollars de béton. Faut qu'ils m'étalent ça, au trop. Ou bien je ne paye pas. Pas trop, débrouille-toi avec eux. Tu oses te mettre dans le camp des Mexicains contre ton père? Allez, dis-leur. Va chier. C'est comme ça que tu me remercies, voyou. C'est grâce à moi si t'es pas en tôle. Si tu les aimes tellement, alors prends le balai et tu seras payé comme eux. Et moi je prendrai un vrai chef de chantier. T'es un fumier. Trouve-toi un autre esclave, papa. Moi, je rentre. C'est ça, fous le camp. T'es viré. Les personnes d'état conditionnel. J'aurais voulu voir la tête de ton père. Tu as frappé ton père. Ah, Dios mio. Ah, Miklo, ce cinglé va me tuer s'il te voit ici. T'en fais pas, Amma. Il va plus te toucher, ce salaud. J'y ai filé une leçon. Je le connais, ce cabron. Il ira aux flics. Miklo, remonte mon zipper. Écoute-moi, si jamais il sait que t'es ici, il enverra plus de chèque. Ce fric, j'en ai besoin. Ouh, tes mains sont froides, chérie. Écoute, Amma, en 6 dias, juste 6 petits jours, bingo, j'ai plus d'emmerde. Ah, que bingo, vas-y, explique-toi. Qu'est-ce qu'il y a dans 6 jours? Mi cumpleaños, le 28 juin. C'est mon anniversaire, rappelle-toi. Ma période de probation sera finie. Ton anniversaire, c'est vrai, oui. Ouh. 18, que macho, que guapo. Oh, mais n'empêche que tu seras toujours mon petit chavalito. Oh, je dois partir. Beto déteste attendre. Hé, hey, Miklo, tu vas t'installer chez ta tante Dolores, hein? Viens, je vais te déposer. Dolores. Dolores. Saluda a tu sobrino. Ay, mi güerito. Ay, mijo. Oh, es que soy contenta. Ay, Paco. Paco, ven aquí. Uy, achacha. Mais tu es si grand. Tu vas rester longtemps? Pour toujours. Ta probation est finie? Non, non. Il va avoir ses 18 ans. Écoute, je suis en retard. Dolores, Miklo va rester chez toi quelque temps. Pourquoi? Parce que tu as plus la place, toi. Je t'adore, Nino. Loupé, t'as beau être ma sœur, j'en ai marre que tu me colles tout sur le dos. Faut que tu changes. J'ai essayé d'être comme toi, mais je peux pas. Ça me rendrait dingue, cette vie. Et ton... Oh, allez, le petit pisseux à poil blanc est revenu. Pour toujours, vieux. Qu'est-ce que t'as? Alors, tu vas bien, mec? Je croyais que tu reviendrais jamais. Tu sais comme je suis, j'aime pas partir d'East Los Angeles. J'entendais plus avec ton vieux père peint à la craie. Paco, Miklo va habiter avec nous un bout de temps, hein? Fais-lui un peu de place. Pas question, tiens, les, mon lit et ma télé, je les partage rien qu'avec les femmes, moi. Ce poteau, il a qu'à coucher dans le garage. Oh, tu crois ça? Tu veux que je te dise, monsieur Chale? Ici, tu es pas le coq du village, hein?
Tu es chez moi, là. M'entiendes? Miklo est ton cousin. Il y a l'électricité à payer. Dis à Mano qu'on sera coupé si c'est pas payé avant ce soir. On va planquer ta tête sous les draps, Pendejo, parce qu'avec ta peau fluorescente, je pourrais pas dormir. Amène-toi. Et t'as vu ces trois filles à la con? Depuis quand vous laissez les tres puntos faire ça, cousin? Déconne pas, Vato. Ces trois P, c'est rien du tout. C'est juste des sniffeurs de peinture qui viennent rôder ici la nuit. Ils font pas chier, S. Moi, ils me font chier, S. Au fait, pourquoi tu ramènes ta fiole de con ici? Parce que tu me dois 20 dollars. Alors je viens les chercher. Avec intérêt! Ah, poudre! Je vais te défoncer la gueule, mes couilles! Bien, sinon, gueule de chocolat! Gaffe à ton cul, mes couilles! Gardien, cavalier, bateau! Orale, mijo. Ça, c'est Quetzalcoatl, le grand roi et poète aztèque. Il régnait sur le royaume d'Aslan, qui allait du Mexique jusqu'au sud de la Californie. Il a une belle pétasse, dis donc. Tais-toi, écoute-moi. Il faut que tu connaisses Aslan, parce qu'un de ces jours, c'est moi qui vais récupérer le royaume. Fais-moi confiance. Ouais. Merde, t'es fondu. Pourquoi tu mets mes initiales là-dessus? Parce qu'on l'a peint tous les deux, ce truc-là, carnalito, toi et moi. Mijo. Essaye, t'es con de venir par derrière, avec les tueurs emplumés de Louis qui gardent le passage. Oh yeah, le gars au négro, il a l'air plutôt méchant, hein. Je crois que je vais mettre du pognon sur lui. Alors ça, voilà autre chose. Que c'est El Miklo. El Miklo. Salut mec, ça flotte? Eh, hey, comment? T'as atterri quand, Miklouille? Tout à l'heure, c'est Las Vegas. Ah, t'as vu la classe de ce con. Mira, pas. Miklo. Hola, tío Mano. Miklo. Qu'est-ce que tu fais ici? Nada. Il va, ton père? Oui, il va bien. Et ta refita? Maman dit qu'il faut payer ça. On t'étroutra. Et toi, tu vas payer ta part? Tchalé, il y a écrit dans mon contrat, paye pas sauf si t'as du blé. Tu as été voir les Marines? J'ai vu le sergent Crutter Bentley. Il dit qu'il t'attend. Faire chier avec d'autres pets secs de ton genre, non, pas question. Je te les laisse, les Marines. T'es peut-être mon beau-père, mais t'es pas mon colonel. Tu dors et tu manges sous mon toit, et tant que ça durera, Paco, je t'interdis de me parler comme ça. Tenga respeto, entiendes? Si. Venga, mijo. Je reste avec Cruz. Tu as fini tes devoirs? Oui. Arrête de mentir, toi. Allez, viens. Hey, tu le charries vraiment trop, vieux. Il voudrait que tu bosses. Ton père à toi, c'est pas le mien, j'en ai rien à foutre. Mais tu sais, moi, ce que j'en dis, hein. Alors fais pas ton numéro. Ah, il roule, ce tas de boue, dis-moi. Hein? C'est un client, déconne pas, on peut pas rouler avec. Couille molle. Allez, on fait un tour où tu veux aller, toi. Alpino. Ce pain, pour moi, c'est tout East Los Angeles. C'est la maison. T'as raison. Et sabes ce qu'est, c'est ma peinture. Je vais aller en finale. C'est vrai, mec, tu vas exposer? Il y a des peintres de toute la Californie et on m'a choisi. Le pied? Oh là là, tu te vantes, là. C'est toi encore le premier prix, t'es le meilleur. Pas mal pour un chicano, eh? Que no? Oye. Oye, crucito. Que pasa, eh? T'as encore ton encre à tatouer? Tu parles, pourquoi? Alors vas-y, Rembrandt, fais marcher l'aiguille. Je veux mon tatouage, mato loco. Mais regarde-toi dans le miroir, connard. Il neige à Los Angeles? Le tatouage VL, c'est pas fait pour les palichons. Non! Pas question. Je l'aurais, mon tatouage, si le juge m'avait pas expulsé du quartier. Oh, arrête de te la squer, Miklouille. C'est pas un gadget, ce tatouage, ça s'efface pas. Et toi, à la première emmerde, tu repartiras chez les faces de crème. Ta gueule, toi! Écoute, Miklou, faut attendre que ton numéro sorte, et c'est... Et tu l'auras. La hura, les flics. Merde, j'ai pas mes papiers de libération. Ils font chier. Putain de flics, ils en ont après. Panique pas. Bonjour, monsieur l'agent. Il y a un problème? Qu'est-ce qui se passe? Votre pare-choc arrière n'est pas à 25 cm du sol. Oh, c'est vrai, ça? Vous, au volant, papier du véhicule, permis de conduire. Vous faites la même chose au Mont Blanc de Beverly Hills? Ôtez vos lunettes, s'il vous plaît.
connais votre tête. Vous avez des antécédents? Ça, oui, il a des antécédents. Il est drôlement connu, lui. Et le punch du siècle, 17 KO. C'est pas quoi qu'il a. El Gallo Negro, le coq noir, le roi de l'uppercut. Et vous... vous vous entraîniez au Boys Club, non? 2 ans chez les amateurs Gandor Junior, mais il s'est cassé le poignet sur le ring. Oui, je me rappelle. Tu vois, Rallevato. C'est la vôtre? Je viens de la repeindre à neuf. Chouette, hein? Ouais, c'est chouette. Écoutez, il faut remonter ce pare-choc et visser-le à fond, hein. Bien, c'est uppercut. Merci bien, on va réparer ça. Tout va bien, Bill, on s'en va. Putain d'enculé, si ce salaud avait pas sa plaque, tu verrais qu'il ferait chier l'autre. Ferme ta gueule, essaie. Parle plus de ma boxe à ces enfoirés. Oh. Tu déconnes ou quoi? Il t'a sauvé ton cul et tu l'engueules, t'es malade. Je t'ai laissé m'ôter le chapeau de la tête une fois déjà, mais viens plus foutre ton nez dans mes affaires, ou alors je te le pète en quatre, Miklouille. Oh, arrête, vato. Allez, on part. Faut ramener la bagnole. T'es pas venu. T'as faim, Miklo? Ça oui, j'ai les crocs. Ah ouais, moi aussi. On va aller s'acheter un truc. Non, on va passer à la maison, il y a sûrement à bouffer. Je te parie que Mama Dolores a préparé quelque chose. Elle fait toujours ses gâteaux de semoule, ta mère, avec du chocolat par-dessus. Le chocolat, c'est pas bon pour les panichoux. Ça leur fait virer le pain. Hé hey, hey. Tiens vers toi. Psst, venez. Qu'est-ce qu'il y a? Qui c'est ça, les mecs? Qui c'est? Tres puntos, c'est. Merde, ces enfoirés ont le culot de se ramener. Saleté de tres puntos, là, ils poussent. Ils viennent sur notre territoire. Attends, ça va pas traîner. T'as une lame sur toi, cousin? Tiens, allez, j'ai que ma trique dans mon froc. Il faut faire quelque chose, les mecs. Ah, il faut faire quelque chose, les mecs. Eh ben, vas-y, fais quelque chose, t'as l'idée. Fais voir ce que tu sais. Pas de bagarre, c'est la race. Ta gueule, pot de fesse. Tu veux avoir ton placasso comme moi? Alors vas-y, fais voir si t'es de la vraie couleur. Laisse soir et c'est... Arrête, t'es dingue ou quoi? Ouais, j'en étais sûr, à Amarillo. Déconne pas, carnal. Je vais te montrer, tête de con. Hé, hey, ce mec est un kamikaze. Miklo, attends. Hé, hey, t'as les boulons dévissés, mec. Tu crois que c'est une partie de cartes, petit con? Tu sais, la vie, il faut la risquer. Il est fou à lier, ce connard, ici. Il est locoté, ce merdeux. Vise-le. Con, il va les bombarder. Merde, il est plutôt couillé. Non, il va foutre une merde pas possible. Allez, grouille-toi, Spider. Pourquoi? Y a pas le feu? T'as un encart chez les putes? Laisse-le se marrer un coup. Ils font chier, ces vatos locos. Ici, j'en fais mon chez-moi. Ce barrio, je le prends. Ouais, vas-y, Dimon. Qu'ils voient bien le signe des puntos. C'est des lopettes. Ils ont passé de biscotto pour écraser un grain de raisin. Ah, oh, le con! À la verga! Viva vatos locos! Ouais, je vais te baiser la gueule, pédale mal blanchi. Tu vas comprendre! Amène-toi, Dimon! Monte! Ah, ils veulent jouer! Viva los vatos! Plat, les plats! Tu barbouilles notre mur, on va te barbouiller les fesses. Pourquoi t'aimes pas l'art moderne? Face de fiole, cabrón. Faudrait vous y faire. Ce barrio, on le prend pour nous. Mesdames et messieurs, j'ai le grand plaisir de donner maintenant le nom des gagnants du grand concours de peinture interscolaire de Los Angeles. Le premier prix est décerné à un élève de Lincoln High School, Cruz Candelaria. Tenez, Cruz, voilà votre prix, le grand prix d'honneur. Et bien plus important que ce témoignage d'excellence, je veux vous donner ceci. Vous avez gagné aussi une bourse pour le Collège d'art appliqué de Los Angeles. Meilleurs vœux pour une belle carrière dans le domaine des arts. Gracias. Je voudrais d'abord remercier mes abuelito, mon grand-père, mon père... et ma belle-mère Dolores, que j'aime beaucoup. Y los vatos locos! Ça chauffe la peau, hein. Vas-y, plus profond, essaie, faut pas que ça s'efface. Tu veux que je tienne le bras? Non, non, on va voir s'il tient le choc. Serre les fesses, essaie. Aïe, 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 aïe.
Cholo no llores. Cusito, t'auras bientôt fini, mec. T'as juré de repeindre la cuisine. À 5 heures du soir, j'ai eu mon prix essai. Et maintenant, c'est ton tour. Orale. Hé, tes yeux bleus tournent en marron chiasse. Couleur merde de Chicano. Oye, carnal. Ce coup-là, ça y est. T'es plus une blanche neige de dessin animé qui croit que les chats adorent les petits poussins. Chale. Non, ici, ils les bouffent. Oui, tout cru. Avec du sel Hello. Sur la queue. Maintenant, t'es du même sang. Tu dois défendre le barrio. T'as raison. T'es un vrai cousin. De veras, ese. Vatos locos pour toujours. Pour toujours. Viva los vatos locos. Eh, il faut le baptiser. Eh, hey, ça t'en avait pas parlé. Surtout pas. Eso, mano. Maintenant, il faut cautériser. Un poquito de tequila. Il boit le médicament, hein. Les hommes. Passe le bidon. Ahora somos carnales hasta la muerte. Pour la famille. Eh, c'était couillu ce que t'as fait hier soir avec ces connards de Puntos. Couillu. Orale. Orale. Pinque la vida. Bon, qui en va encore, hein? Qui? Et toi? Pas mal pour un gars du barrio. Vous vous imaginez, j'étais jamais allé à la mairie, sauf pour payer des amendes ou pour sortir un peu char de drôle. Il avait dit qu'un jour il serait important. Eh, Cruceto, tu es un étalon solitaire parmi les ânes. Tu vas devenir une légende, comme Pancho Villa ou Joaquín Murieta. Viva! Para mi jefito. Salud. Salud. Prête les clés de la bagnole de ton frère. Ça, accroche-la à toi, je suis pas si con. Oh, connard, mais regarde comme t'es. Dire que je t'ai peint le portrait de ta nana, rien que pour te faire plaisir. Oh, décoteur, ça, tu me l'avais promis, ça n'a rien à voir. Cadeau, ça se paye pas. Alors, écoute, je vais te la repeindre et ce coup-là à poil avec tous les détails, ok? Bon, mais tu mettras de l'essence, hein. Eh, salope pas le ségérière de sa bagnole, hein, cousin. Ni les sièges, ni le reste, fous-lui ta liquette sous les... Hey, pourquoi je t'ai pas vu, Mima? Hein? Alors, Miss Dupri, t'as mis jouer venir? Elle dit, on fait un tour. Francky me prête la chic, dit. Ah oui? Ouais, j'ai eu au flanc. Mais pourquoi t'es pas venu, hein? Moi, je t'ai attendu et je suis resté comme un con. Tu m'avais pas dit là. Allez, allez, on laisse tomber. Waouh, t'es toute chaude. Voilà, les lui la paix, laisse-le. Mais... Bruce va ouvrir son cadeau à la récré. Mais quel cadeau? Oh, ça va, bah, moi, tu sauras quand tu seras grand, hein? Ça, tu vas me le payer, je te le vas-y, tu me fais peur d'avance, hein? Tu vas voir. Protège-toi. Vas-y, mets ta droite. Allez, petit gars, ta droite. Oh, ouais, tu l'as eu, fille. Un champion se relève toujours et revient en contre. Non, arrête, lâche-moi. J'en voudrais aussi. C'est bien. Yepa, yepa, yepa. Tu lui as ouvert la porte. Allez. Chicaos putos. Ça fait rien à foutre là. Amène-toi. Allez, sors-toi. Tire-toi. T'as l'enculé. Non. Lâchez-moi. Coulez à l'autre.
Je vais me le faire. Rick, sors. Bonne leçon à ce con. Faut que ces enfoirés voient qui commande. Dis au revoir à toute ta poche de merde. Terminé, l'on se bat dans ce lampon. C'est pas bientôt fini le chemin, les jeunes. Quoi, le vieux? Rentre ton cul chez toi ou je te plante mon pied au milieu. Allez, les mecs, on se bat. On va voir ça. Il est encore sous anesthésique. Votre fils a des contusions multiples et des lésions. La colonne vertébrale est brisée à la base du thorax. C'est très grave. Quand est-ce qu'on va savoir? Il va s'en tirer. Il y a une hémorragie de la rate et il faut tenter d'arrêter l'épanchement. Sinon, on risque une infection abdominale. Alors, je dois y retourner. Je suis désolé, mais je ne peux rien vous dire d'autre maintenant. Monsieur. Alors? Les vatans sont là. Vamos. Oh, la fermeture des choses. Manger Cruz, d'accord. Los tres puntos, ils vont en prendre plein la tête. Plein la tête, gueule. Il faut surtout pas se les faire ce soir. Ces empaffés doivent nous attendre. Il faut se les faire demain matin. Quand il fera jour, et c'est dimanche. C'est quoi qu'ils vont aller à la messe, Pendero? Faut les buter. Moi ça, moi aussi, je veux les moucher. Je vais les faire payer. J'ai une dose de Morora pour Spider, mais ce sera demain, cogne. Faut pas attendre. Faut pas attendre, allez. Faut les niquer. Qu'est-ce que vous faites? On peut pas laisser ces merdes venir dans notre pario. Allez-vous-en d'ici, vous tous, allez-vous-en! À qui vous faites la guerre? Contre puntos! Contre qui vous voulez vous battre, Pendero? Contre vous-même! Vous vous déchirez en vous! C'est mes carnales, c'est ma famille! C'est moi, ta famille! Vaut mieux céder les uns les autres au lieu de se battre entre nous comme des chiens! Si on fait rien du tout, on sera rien du tout! Paco! Je t'en prie, Mijo! Non, Mijo! Pardon. Wouhou! Ah, moi j'adore la campagne! Hé, hey, Goulet, remets ton verre dans ta braguette, vieux! Aïe, aïe, aïe! C'est vrai, je suis en train de marquer notre nouveau territoire! C'est vrai, maintenant on est chez nous ici! Les patins locaux sont finis! Ça fait une chouette propriété, regardez ça! Et moi je vais m'y construire un méga palais! Oui, avec piscine, belle barrière blanche, le grand jeu. Hé, hey, Joker! T'as une belle mamacita, oh! Garde-moi un peu! Embrasse-moi. Pas devant tout le monde, s'il te plaît. Ça va, même tout. Non. Regarde, Spider. D'avant-hier. Hé, hey, Spider! Ce vatolo qu'on veut se faire mettre ou quoi? Il est malade. T'es niqué, mon carnal! Fais te péter la gueule, bouton! Ah! Salope! Ah! Ah! C'est baisé, merde! Laissez-le, votre fumier! Vous avez envie de jouer, les mecs? On va les cogner! Va falloir payer ce que tu me dois, pinche mamone. Tu me cherches, bouton. Je vais te rembourser. Tiens, fils de pute. Je t'emmerde. Tu veux un autre tatouage, pédale? Amène-toi, je vais te faire ta fête. Va niquer ta mère, Lopez. Je vais te sortir l'œil, brûleur. Vous allez en chier, punto, esse. Vas-y, Chucky. Amène-toi. Tu touches à ma famille, hein? Alors viens, on va s'expliquer, toi et moi, sale bâtard, tous les deux. Tu te dégonfles, couille vide, hein? On va voir si t'es aussi fortiche en plein jour! Qu'est-ce que t'as, Spider? Je te fais si peur! Je vais te faire cracher tes dents par les fesses, bordel! Grave, je vais t'écraser comme une punaise verrouillée! Viens, fils de maquerelle! Va, mon ange! Crève, connard! Tu te sauves comme ça, salope. J'ai une côte cassée. Tiens, tu causes autrement, on dirait, hein.
La côte. Tu veux que je t'apprenne à danser? Tu veux danser avec un surin dans le cul, Poutre? Lève-toi! Allez, merde! Lève-toi! Oh putain de... Aïe! Foiré! Pourquoi tu te sauves, fils? T'aurais pas dû abîmer mon frère Cousito, essaie. Je vais t'apprendre les manières. Ce coup-là, tu danses. Alors écoute la chanson, c'est l'air de la lame. C'est dansant l'air de la lame, hein? Attrape-le, loup. Chicote pas ton poutre. Regarde bien. Ça va être ton tour. Propriété de Patos Locos. Te voilà marqué comme les chiens errants. Hijo de puta! Relève le micro et relève cette chute. Hé, les mecs! Ce bâtard a payé pour Crucito! Il est tatoué à vie! Hijo de la chingale! Pas cono! Ça suffit comme ça! Et puis d'ailleurs, quand un chien met le ventre en l'air, il est cuit! Hey, regarde-le, il a le ventre en l'air, ce clébard! Amigo, il faut
faut qu'on foute le camp. Allez, viens. Paco, Paco, fonce, mec, fonce. Voyons-nous là. Carnal, sauve-toi. Attention, on compte pour toujours, carnal. Alors, viens. Couche-toi. Oh. Mon cousin a reçu une balle. Ta gueule. Il tient le toit de la voiture. Faut l'aider, il est blessé. Et garde les mains en l'air. Il a mal. Mains en l'air. Mon cousin a été blessé. Bouge pas. La tête sur le capot, vite. Les menottes. Hé, il est salement blessé, il va mal. Ta gueule, bouge surtout pas, toi. Paco, rat. Paco. Paco. Pressons un peu pour les secouer tes fesses, bon Dieu, ça traîne, allons-y. Hé, le blondinet là-bas, ça fait longtemps que j'ai pas eu une pucelle, viens me voir, tu une bonne affaire. Hé, toi, le petit black, j'ai un gros tremblon qui est chargé au TNT, mec. Attends que je te l'enfonce, mettez ce loulou dans ma cellule. Hé, les yeux bleus, mamacita, j'ai un petit cadeau pour toi. Ta gueule. Hé, les nouveaux ici, on n'écoute personne à part moi, faut que ce soit clair. Il y a un patron ici et c'est moi seul, est-ce que c'est clair? Allez, avancez. Vous allez jusqu'à la porte, celle où il y a un écriteau. On vous ôtera les bracelets, ensuite vous baissez la culotte et vous serez bien au chaud. Bienvenue à 5-1. Non. Matricule. Je m'en rappelle pas. Faut l'apprendre par cœur. Non. Robertson. Matricule. B23017. Non. La santé. Matricule. 48-122. Hé hey. Par ici et au trot. Je t'aimais mieux avec les cheveux courts. T'auras qu'à me les couper. Regarde qui est là. Et Crouse, vise un peu ce que grand-père t'a dégoté. Une canne de luxe. Il est revenu, Narcone. Oui. Ça va, toi? Narcone. El palo de la abuelita, au mieux. Et Crousito, oui. Quelle opération t'as fait? En tout cas, t'as l'air tout neuf, vieux. Attends de voir la surprise. Une belle. Quelle surprise? Regarde là-bas, au coin. Pas mal, hein? Incroyable, non? C'est ça, les Marines. C'est un autre homme avec cet uniforme. Salut, carnal. Que tal, hombre? Je vais y aller à pied. Oh non, non, Crousito. Si, si, je peux marcher. C'est vrai, tu es sûr que tu peux? Oui, oui. Ama. Dis, Crousito, alors, c'est vrai, t'arrives à marcher? Laissez-moi marcher avec Paco jusqu'à la voiture. Oh, t'en fais pas. Oh, pas, par favor. D'accord. Je peux venir? Oui, on vous rejoint tout de suite, mon coso. Ramène la voiture. Venga, niños. Dolores. Mijo. Ça va aller. Crousito, tu vas voir, Crousito? Bien sûr. Ça va, je vais rester avec lui. Hein. Ça va, vieux? Merde, saleté de jambe. Laisse-moi faire. Plus, plus. Là, oui, voilà. Ça te fait du bien? Non, c'est de la connerie. La morphine, ça, c'est le seul truc. Je peux ni courir, ni dormir, ni jouer de l'accordéon. Est-ce que je peux encore peindre ça? J'en sais rien. Ça, oui, carnal, tu verras. Miela Vato, un putain de marine, essai. Chingao. Et en fait, c'était ça où aller en tour. Depuis que j'y pisse le sang, je me dis que j'ai choisi le pire.
T'es plus gâté que Miklo, cousin. Pauvre Miklouille. Tu veux acheter des cigarettes? Ça baigne, mon petit cœur. Salut, mon beau. Alors, mon joli. Dis, t'es blond du haut en bas. Ôte tes gros doigts, pédale. Quand t'as la moutarde au nez, t'as l'œil qui me fait trop peur. Ne me touchez pas. Je vais te tuer, pétasse. Oh. Tu m'excites. T'as copié ce genre de placard, la mort-moi le doigt. Seuil des Pico Alisson. Hey, Cendrillon, faut trouver un autre mignon. Prends ta citrouille, pisseuse, il est minuit, va chez ta mère. Ce prince charmant, il est pas pour ta gueule. Comment te llamas, suero? Miklo Velka. Soy Popeye. ¿Conoces a mi carnalito Chuy Saavedra? El Chuy. Chuy, es mi carnal. Ora es vato. Il y a des vatos que tu dois voir. La plupart de ces taulards, c'est des zéros. C'est rien, c'est des ploucs, ils tirent leur temps. Mais c'est les gangs qui contrôlent la boutique. Vise ce black qui a le peigne en bois, là, en face. C'est Bonafide. C'est le patron de la BGA, la Black Guérilla Armée. Celui-là, surtout, lui cherche pas de poux, petit, ou tu te retrouveras avec son peigne de panthère noire dans le ventre. Ces gros ours polaires, là-bas, dans le coin, c'est l'avant-garde arienne, l'AVA, rien que des blancs. Ils gèrent le trafic de drogue et les contrats, il suffit que tu banques. J'en ai marre d'attendre que tu me payes, le bronzé. Si on te payait en nature, ça t'irait? T'as toujours eu envie de Josie Belle? Je te la passe. Tu paries cash, tu perds cash, tu payes cash. Bon, pas de merde. Et vite, sinon je demande à Ryder de vous AVA de s'en occuper. Ils t'enlèveront tout le crack dans l'entre. Mais je veux bientôt t'effacer pour que tu me laisses cette jolie viande blanche. Tu me donnes ça et je passe l'éponge sur ta tête. Suave, Al. Je te paierai ce que je te dois. Mais tu m'auras pas avec ton numéro des gros bras de la VA. Parce qu'oublie pas, j'ai aussi une police d'assurance sous le coude. Ryder voudrait pas perdre un bon client comme moi. Si on me trouve aussi super, je vais devoir augmenter votre tarif d'assurance à vous deux, tas de merde molle. T'as raison, Ryder, fais les casquer. Vas-y, mec. Il t'a baisé, Vato. Cállate. Pero que chingados traes. Merde, mais pourquoi tu te laisses marcher sur les pieds par tous ces putos? Eh, toi, tu restes tranquille, carnal. Tu nous fais du tort à tous quand tu te couches. Bah, ça va, je vous présente un pays à moi. C'est Miklo, il est de mon barrio. C'est toi le connard qui a niqué Spider? Tu veux te faire une réputation de tueur ici? Viens me voir qu'on se marre. T'as vu, 13 puntos comme Spider. Je vais t'arracher les yeux. Il pisse dans son froc. Tu fais pas le poids, Wero. Pinche vato loco. Amène-toi, carnal. Allez. Taille-toi avant que je te défonce les mains. C'est un 13 puntos, ese. Hey, c'est des conneries pour les gens du dehors, ça. C'est différent, tôle. Nous, ici, on est soudés. Pour se protéger et pour être des caïds. Ici, que tu sois 13 puntos ou autre chose, on s'en fout. Du moment que tu obéis à la Honda. C'est quoi la Honda? Ça, c'est une question qu'on pose pas. J'ai des pipes pour toi. Oh, tu sais, je fume pas de cigarette. Ouais, que no importa, en prison, ça, c'est du cash. Hé, tiens, j'ai un autre cadeau. Un petit coup de shit. Je suis preneur, tu vas, toi. Tiens, si tu veux, tu restes un peu sous mon aile le temps de voir venir. Moi, je t'éviterai les conneries, hein? D'accord, va. Nous deux, on est payés, hein? C'est un salut de Islo. Salut, gracias. Orale, Simone. T'es pétasse blanche, donne-moi du John John. Non, t'approches pas. Écoute, on n'a rien pour rien ici, puto. Chinga tu madre. Hein? D'accord. Hein? D'accord, ah, d'accord. Tu vas pas regretter. Ah ah. Pinche puto. Ah.
Ah, la quiere sala dura, ça. Tu veux te faire prier? Ah, tu veux que je te viole peut-être un puto? Ah, il y a ton sang qui va pisser, gavacho. Je vais doter cette putain de placard de tatouage. T'es pas un vrai vato loco. Suéltalo. Está bien, Montana. Está bien. Dale, mero, mero. Yo nomás estaba chingando. Épargne-moi tes conneries à cet étage. Simón. Ese. On veut pas te péder à la Honda. C'est minable. On vaut mieux que ça. Chale, mes petites conneries ne regardent pas la Honda. Madera, tu fais partie de la clique. Mira, vato, j'étais avant toi à la Honda. Ya se cao. ¿Me entiendes? Garde tes putes dans la salle de jeu. Rentre dans ce putain de miroir. Orale, carnales. Pressons, mes petites pucelles, j'ai de la côte de porc en promotion exceptionnelle. Tendez vos petites mains, c'est de la barbaque qui rend impuissant, mais on s'en fout, hein, y a pas que la baisse. Alors bon app, les filles. Chérie, pas, y a que de la merde sur ce toast pourri, je veux autre chose. Oh, ça me désole de faire de la peine à ton dieu, mec, mais où t'allonges une cartouche de pipe ou tu vas te faire foutre. Vieille pédale. Allah, aime pas les grossièretés. Je suis pas musulman. D'accord. Alors tu mets du fric sur le match de samedi? Tu fais payer trop cher et je partirai que si j'ai une autre côté. Barre-toi du con, je retapisse ma cellule avec ta peau de nègre. Sale con. Pourquoi ça bloque ici? Johnson, bouge ton cul. Pédale de merde et d'enfoiré. Allons-y, qui a pas sa côtelette, il m'en reste dans ma musette. Tiens, on a une belle, elle te plaît pas? Ah, voilà mes petits frères bronzés. Lo siento, no tortilla. Elle a une minute. J'aperçois un rayon de soleil dans toutes ces ténèbres. Amène-toi, mon joli. Oui, oui, t'es. Alors, t'empêches ces crèves-misères de bouffer. Oui, oui, t'es. Vas-y, pendejo. Casse-toi, il va voir cette clopette. Sans sa traîne, qu'est-ce qui se passe? Non, il n'y a pas de paix, sergent. Il était là avant les autres. Passe-moi ton plateau. Il faut que tu voyages dans le wagon de tête. Tu devrais pas faire la queue derrière ce gang de macaques. Moi, je l'achète, mon ticket, quand je veux voyager. Si t'as le ticket à l'œil, ce serait con de le refuser. C'est mieux de voyager en première classe et de gueuletonner avec des copains à peau blanche. Est-ce que tu me suis? Fleur quand tu bosses pas. Ouh, elle est jalouse. Eh, où est ma viande? Ah, il a eu la dernière. Je veux ma viande, sale puerco. Faut pas insulter la bonne, y a plus rien. On sert du porc une fois par an, t'en as plein par derrière. Juste pour les gars de la cuisine, mais peut-être qu'un mec te vendra une côtelette. J'achète pas ce qui est à moi. Ça va, tu connais le chemin, puis te fous le camp. Tu madré, on a pour ta puerco. Hé, la grande gueule, je vais te mettre en rapport. Monsieur veut aller au mitard? Calme, la carne. Pars-toi. On se bat, il reste 10 minutes, allons-y. Al, tu as revendu la viande. Ça commence à bien faire, ces conneries-là. Y a plus rien, j'y peux rien. Barre-toi, Pecno, y a des gens qui attendent. Très bientôt, tu vas nous payer tes saloperies, gros tas de chiottes pourries, tu verras. Arrête de rêver, Pedro. Là, tu rêves. No tengo ahora ese. Chale, calme. Tu te crois, ici c'est une zone interdite, casse-toi! Calme-la, calme-la. Là, va tes hombres. Tu veux quoi? T'as peut-être envie de ça? De quoi? Ma côte de porc. J'en veux pas de la viande de cette salope. Ce que je veux, c'est qu'il
¿Qué quieres, Batu? Tengo que hablar con el mero mero. No me voy de aquí hasta que hable con el mero mero. Oye, pourquoi tu vas pas jouer avec les albinos ou les pourrandeuils? Ici, on joue au Toluca. C'est quoi Toluca? C'est le championnat aztèque. Quand t'as perdu, tu crèves. Tu veux que je te lâche? Vas-y, lâche-moi, ça n'a rien à foutre à mourir! Vas-y, lâche-moi! Déjà l'entrer. Fais-t'en, laisse-le entrer. Hé, gamin, tu serais pas dans la merde si tu montais ici. Va chier, toi! Vámonos. Ándele, ándele. Quiero estar con la onda. Tu parles espagnol, güero. Mais les perroquets aussi. Je suis ici pour avoir aidé un carnal. J'ai tué un tres puntos parce qu'il avait attaqué mon frère, soy chicano. Que les chicanos tuent les chicanos, voilà ce qu'ils veulent. Que les noirs et les chicanos s'entretuent, voilà ce qu'ils veulent. C'est comme ça qu'ils tiennent tout en main ici. Si on s'entendait entre nous, on les tiendrait. T'as encore de la route avant d'être vraiment chicano, güero? Je suis pas un conte blanc, je te jure, ma couleur c'est un mensonge. Le blanc c'est l'ennemi. Le blanc c'est le système. Toi t'es coincé au milieu. Toute ma vie, j'ai été rembarré de partout. Tu sais l'effet que ça fait? Savoir que tu es chicano et que tu es chassé parce que tu es né avec la peau blanche. Ma mère est aussi foncée que toi. Et mon père blanc a voulu me faire oublier ça à coups de botte. Mais il a foiré. Y a rien eu à faire. Chicano, c'est pas une couleur. C'est une façon de réfléchir, une façon de vivre. Et c'est la volonté de mourir pour un carnal. C'est pour ça que je viens. Sers-toi de moi, de cette couleur. Como, güero? Tu l'as dit. Tout dépend de la couleur, hein? Alors je peux aller où ça t'arrange parce que j'ai la peau claire à l'extérieur. Mais noire à l'intérieur, jusqu'au fond de l'âme. La seule façon d'entrer dans la Honda, c'est de buter un de nos ennemis. Et dans ton cas, il faudrait que ce soit un vrai ponte. Un mec pour lequel il faudrait risquer la vie de trop de carnales. Chale. Donne-moi une chance. Et confiance, juste une chance. Estoy listo. Le respect, c'est ça qui compte, güero. Tu es prêt à mourir pour l'obtenir? Vamos a ver. Paie le sang par le sang. ¿Me entiendes? Todo. On commence à préparer le petit-déj à 14h du mat et le dîner à 2h. Je te mets à la planche de gamelle avec les bamboulards. Bah dis donc, je suis gâté. Non, d'accord pour la vaisselle, Al. Je ferai ce que tu veux. T'as intérêt, mon petit chat. Je savais que tu y viendrais, blondinet. Ce chicano pompe-merde peut pas t'aider comme moi. Alors je marche. Et McGill, dis Ryder que j'ai la vitamine en poudre qu'il voulait. Tu vois? Joue le jeu avec moi et tu t'en mettras plein la lampe. Pouf, café, cigarette, drogue, tout le paquet. Je vais te montrer. Hé, hey, casse-toi. Cette réserve, personne n'y met les pieds à part moi et les mecs à moi. Vas-y, viens. Hé, hey. Qu'est-ce que t'en dis? Oh, c'est chouette. Et ça aussi, hein? Alors, c'est ici que tu caches tes petits trésors, hein? Une partie. Des faillots mexicains? Des faillots, tu mérites mieux que ça. T'aurais de la bonne saucisse en barbecue. Tu veux écouter, mon joli? Écoute-moi bien, Al. Moi, je baisse qui je veux. Et quand je veux. D'accord, d'accord. Y a rien qui urge, je garde ça au chaud. Si t'es correct, je crois que tu te plaindras pas des voyages. Popeye a sorti sa trique. Il a eu du bol que je lui arrache pas tout.
moi chier à tordre, mon chat. Cette espèce de mac qui a aucune classe. D'accord, mais il faudrait pas que tu fasses attendre papa trop longtemps. Allez, viens là. Approche un peu. Je disais au revoir à ma famille. Oui, il faut qu'on s'en aille. Crucito. Comportate. Tout ça baisse, enfin, tout ça baisse. Merci encore. Tu me mets une moto quand tu seras riche. Une vraie moto, tu promets? C'est noté, d'accord. Quelle moto? Andale, oui. Au revoir, Alicia. Venez avec moi, Cruz. Il y a plein de gens qui veulent vous voir, ne restez pas dans votre coin. Vous leur donnez un air si noble, si fuerte. Je pense que je ressens. Vous aimez ça, alors, hein? Oui. Pardon, mais je dois l'emmener pour des photos de presse. Il reviendra dans quelques minutes. D'accord. Janice, mais pourquoi vous avez dit ça? Ils nous auraient peut-être pris un tas. Ce sont des voyeurs, ils font du lâcheterie. Ça vous en sert. Ce vernissage devait être seulement réservé à la profession. Oui, et alors? Tous les mecs qui sont là? Je vous en prie. Oui, on rentrerait et pas nous. Nous prenons tous les deux un gros risque. Qu'ils ne fichent pas tout en l'air. Vous comprenez? Non, messieurs, je n'ai pas venant sur ma liste d'invitation, vous ne pouvez pas entrer. Non, non, sans conne, qu'il soit pas sur la liste, chica. Vous voyez le mec qui est là? C'est moi. Que ce soit vous ou pas, ça n'y change rien. Je ne vous laisse entrer que si la directrice donne le feu vert. Oh là, allez, allez-y, regardez à fond, vous allez aimer. Elle est là, mon invitation, ça va, gracias. Hé, laissez-les, Belinda, tout va bien, c'est d'accord. C'est d'accord, Belinda. Que paso loco. Hé, Crucito, chouette dégagement. Venga, j'en ai de la bonne, essai. Orale, Beto, dans une minute. Tu vas voir cette carouche. Orale. Orale, Crucito. Cruz Candelaria, vato, c'est tapé, ça. L'âme du barrio. Oui, porque chingao, c'est imbécile avec vous. Eh, mais il y a trop de lumière ici, il y a trop de peau blanche. Allez, Crucito, tu expliques? Pourquoi on n'a pas reçu d'invitation? Pourquoi? T'as honte de Frankie? Hein? T'as honte de moi? Si, babos. Je suis très content de vous voir, mais il fallait pas amener ce culero. Tu sais, bête, toi, à l'autre bout de la ville, il flaire l'odeur du fric. Il vient t'aider à dépenser la plate. Quelle chiotte, j'ai pas de quoi, et c'est no mastengo 10 bolas. Je te jure, j'ai pas de quoi le payer, moi. Avec les prix qui sont marqués? Arrête de déconner, j'en ai pas vendu une seule. On va arranger ça, y'a qu'à braquer ces maricones, vato. Tiens, celui-là, il doit être plein de pognon. C'est un loup qui fait son pleine pas de perlouse. Ce vernissage, je bosse. Beto, il m'a dit que si on le paye pas, on aura plus de shit ni rien. Demande une avance, mec. Non, je t'emmerde. Calme-toi, vato. Relax. Tiens, siffle un coup de piste. Bah et moi? Je vais voir ce que je peux faire. Il dit qu'il achètera si tu baisses. Il n'est pas question de marchander. Le prix est déjà trop bas, je me vole. Il va laisser tomber. Tant pis pour lui. Dites, Janice, j'ai besoin d'une avance en liquide. Vous m'arrangeriez ça? Je vous ai déjà donné 3 avances. J'ai vraiment besoin d'argent. Mais ça sert à quoi d'exposer ces toiles si on vend rien? Cruz, la plupart de vos toiles sont déjà retenues par des clients très importants. Comment? Tous les tableaux seront vendus avant la fin de la soirée. Toutes les toiles? Tout sera vendu? Bon, mais alors pourquoi est-ce que vous me refusez une avance? Ça marche pas comme ça. Les chèques doivent d'abord être encaissés à la banque. Non, j'ai absolument besoin d'argent. Là, ce soir. S'il vous plaît. Si toutes les toiles sont vendues, j'y ai droit, non? Vous avez une brillante carrière qui s'ouvre devant vous, si vous ne flanquez pas votre talent à la poubelle. Pensez-y avant de vous éclater avec vos copains ce soir. Je vous en prie, non, épargnez-moi vos sermons, d'accord, Janice?
Restons professionnels, comme vous disiez, hein. Un tuyau en or, Al, où en est mon crédit? Ton crédit est aussi ferme et élastique que ses petites têtes. Allons, faut pas être comme ça, chaton. Rien de tel qu'un cul de puceau, hein, Al? Ryder, tu causes mal de la bouche. Les Lakers ont gagné par 12 points. Donne-lui le verre. Non, l'autre verre. Pourquoi tu paries toujours sur Los Angeles Light? Je connais le basket, ta boule le fric et il y aura pas d'emmerde. Je trouve qu'elle est ramollie du croupion, Al. Jalouse, tu dis ça parce qu'elle t'a rembarré. N'empêche que je vais t'arracher ta plaque de vato, trou chiotte. Aïe, Pancho, tu es mauvais perdant. Allez, fous le camp. Ce tas de graisse d'enfoiré, je veux même pas qu'il te couche, c'est compris. C'est demain le jour, Wero. Alors ce soir, tu vas lire notre Bible. Voilà les points mortels. Le trait montre l'endroit où il faut frapper pour tuer un type. Tu frappes ici, ou là, la mort sera lente et douloureuse. Mais si tu le frappes ici, ou là, il crève sur le coup. Quand t'arriveras aux cuisines demain matin, regarde dans la plus grande gamelle. Jeronimo fera le paix pour toi. Si tu réussis le coup demain, tu pourras venir avec nous. Si tu foires, tu seras liquidé. Non, tu laisses les gamelles. Ça, c'est un boulot d'homme, tu vois. On s'active, les esclaves! Je veux que ce merdier soit nickel dans 20 minutes. C'est toi, Phineas. Je savais pas. Qu'est-ce que tu fous ici? J'ai rien fait. T'as pas le droit de foutre les pieds ici. Rien à faire ici, mon petit chat. Qu'est-ce que tu veux? Pardon, je venais juste prendre des torchons. Du fondu, bordel, de l'essence ici. T'en fais pas, Bob, il est cool. Cool, mon cul, personne doit savoir ce qui se passe. Rien du ta gueule, merdeux. Ça va, sergent. Je l'ai en main, ce gosse. Et je risque pas mes couilles sous prétexte que tu baisses cette fiotte. Mais là, je déconne pas. Je te paie un max pour ces risques, hein? C'est pas vrai? Bon, alors dégage et au boulot. T'as plein de commandes à rapporter. Et oublie pas, j'ai reçu pour chaque dollar que tu planques dans ta ceinture. Hé, hey, mais qu'est-ce que tu regardes, bordel? Y'a rien à voir, reste là derrière et bouge pas, hein.
Portes-tu la boucle, cette ceinture? Il faut combien de temps pour apporter le tour du parking? Un quart d'heure. Non, non, je te donne seulement 10 minutes. Et toi, ferme cette putain de porte. Non, j'aime pas qu'on me donne des ordres. Gaffe à pas te faire remarquer. Toi, il y en a marre, sale petit con. Je t'interdis de foutre les pieds ici, sauf si je te demande une. Alors, on te les fesses d'ici, sale petite allumeuse de merde. Ça me les casse de te voir tortiller du cul comme si t'étais la reine du bal. Et pendant ce temps, moi, je fais ballon. Pardon, Wal. J'ai fait une connerie, je sais. Faut m'excuser. Je croyais que t'étais seul. Tasse-toi. Mais faut pas m'en vouloir. La ferme. Je t'en prie. Je veux me faire pardonner. Je sais, je t'ai fait poireauter, mais c'est fini, tu vas voir. Attends, non, pas comme ça. Laisse-moi faire. Je vais te gâter. Écroule-toi. Je vais te la nettoyer. Vas-y, ma chérie. Détends-toi, tu vas aimer. Assez déconné. T'es affilié avec la Honda, dis-le. Non, lieutenant, je suis pas au courant de ça, moi. Oh, là, tu fais injure à mon intelligence. Tu es Honda et lui est Bégère. Écoutez, je sais que vous voyez des gangs partout, mais ça, c'est bidon et con. Tu sortiras de cette cellule les pieds devant, tu piges! Il y a ton nom dans ce carnet, Bob. Si j'ai un seul cheveu de travers, le directeur va le trouver, ce carnet, et sur son bureau. Hé, hey, Bob! Quoi? Je pourrais avoir du rap de dessert demain? On veut bouffer, bordel! Vous avez pas le droit de faire ça! Mon Dieu, sergent, on veut bouffer! Ça va, connard, la ferme! C'est dégueulasse!
À qui c'est ça? Au copain de mon frère. Ouais, mais il va rien dire. D'ailleurs, il roupille là. Quand il se réveillera, fais gaffe. Je l'emmerde. J'ai gagné. Ha! Allez, salut, mec. Il va te démolir la gueule. Non, c'est pourri, c'est un... Jouer ailleurs, le môme. Oh, Yependero, on t'a pas appris à frapper à la porte? Oh, pardon. Mais c'est cool, tu sais ce que tu fabriques. Non, c'est pas cool et tu en sais rien de ce que je fabrique. Bon, alors écoute maintenant. Il faut que tu apprennes ou tu viendras plus ici. Est-ce que c'est clair? Je m'excuse. C'est beau ici. Faudra me laisser revenir, hein? D'accord, carnalito, mais plus cool, hein? Tu entres pas ici comme chez toi. D'accord. Bon, va voir la télé en attendant maman. J'y vais. J'ai envoyé cette tatane là-haut sur le fil. Attrape, va t'entraîner là-haut pour être un vrai battant comme Babi Chaco. Et comment? Bosso, tu charries, merde. Faut pas roupiller comme un con quand mon petit frère est là. C'est le cercle. En tant que soldat, tu répondras devant le conseil et tu exécuteras les ordres sans discuter. Si tu n'obéis pas, tu mourras. Durant 500 ans, notre race a souffert de l'oppression. Mais ici, entre nous tous, on va mettre fin à cette oppression. Parce que ce pays est le nôtre. Notre sang contre le leur. Paix le sang. Par le sang. Dios mío, no. Ay, mi hijo, no, mon Dieu. Madre, hijuelito. Oh, mon Dieu. Venez, venez vite, quelqu'un. Venez, au secours. Hijuelito, mi hijo. Ay, mi hijo. Non, ne touche pas. Attends, laisse-le, ne touche pas. Pas toi. Amigo, non! Mama. Va-t'en!
C'est toi qui as tué pourriture. Il ne reste plus rien. Rends-moi mon bébé, pour l'amour de Dieu. Eh bien, on peut rien faire du tout. Si on reste ici, on sera baisé. T'entends? On faut se barrer. Allez. Juanito. Viens. S'il te plaît, lève-toi, mon bébé. Au milieu, je t'en supplie. De verts pâturages, il me fait étendre. Près des eaux reposantes, il me mène, il ranime mon âme. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Dans la maison du Seigneur, j'habiterai pour toujours. Pardonne-moi, papa. Non, salaud. Non, jamais. Pour moi, tu es mort comme Juanito. Prions ensemble. Jésus-Christ, notre Seigneur, dans les trois jours que tu as passés dans la tombe, tu as sanctifié la sépulture de tous ceux qui croient en toi. Tu as donné un signe d'espoir, la promesse de résurrection de nos corps mortels à ton côté. Ô Seigneur, donne le repos à Juanito, afin qu'il dorme en paix jusqu'au jour où tu l'accueilleras dans ta gloire. Alors il te verra face à face et à travers ta lumière, il contemplera la splendeur de Dieu, notre Père, maintenant et dans tous les siècles. Amen. Oui, oui, vite. Pleure, vas-y. Llora si quieres. Mirfito. L'avant-garde arienne a été insultée. Vous, les bronzés, vous saviez qu'elle était assurée par nous. Alors ton titanion merde, il a bien eu tort de quitter le troupeau. Je vais le crever. Là, je suis d'accord. Al n'a pas volé ce qui lui est arrivé. Et puis ça t'arrange, non? Tu lui devais plus de fric que tout le monde. Alors te plains pas. Il crèvera quand même. Le conseil m'a autorisé à débloquer un gros paquet de fric pour assurer qu'il va rien arriver à Miklo. Combien? La moitié de l'argent qu'Al avait en liquide. On offre 8 000 $. En plus, comme on reprend son business, on te donnera personnellement 25% sur les paris que les AVA vont nous casser. Ton cadeau, tu te le mets aux fesses. Du reste, t'auras le business d'Al que si je suis d'accord. T'as pigé. Alors? Alors? Tu prends quel code sur les Lakers contre Chicago? Tu me donnes 3 contre 1 pour Chicago. Chicago a 3 contre 1. Alors, tu marches. Je mets 100 $ sur les Lakers. Ouais, et j'en mets 100 aussi pour qu'on se marre. Écoute, Miklo. Maintenant que la Honda s'occupe des paris, il faut que les gens se sentent en confiance. Alors il faut tous les traiter de la même façon. Il y a les AVA qui contrôlent la dope et les BGA qui essayent de prendre leur place. Pendant qu'ils se bagarrent, notre compte en banque grossit. Nous, on fait affaire avec les deux camps. L'argent se fout de la couleur de la peau, carnal. Et tout le monde aime flamber. Allons, les petites vieilles. V'là le crémier, amenez-vous. Je viens chercher l'argent des yaourts. Je peux pas faire mieux que 4,5 contre 1. D'accord. Salut, mec. Il y a une bonne cote pour samedi. Tu vas ramasser. Tu pars. Très fait. J'ai un gros panier de légumes frais cueillis. Les jardins donnent bien. Aïe, c'est comme Noël, hombre. Pancho Villa y la Virgen de Guadalupe, gracias. Un beau paquet.
Voilà, à partir de maintenant, il faut mettre 40% des recettes de côté pour les frais d'avocat. Faut qu'on aide nos carnales à sortir d'ici. Et on va mettre 20% pour les cadeaux de Noël des copains. T'as pas honte de mater des nichons en papier? Là, tu vas en voir pour de bon, avec les compliments du Mero Mero. Mes petits potes de la BGA, Pocket, laisse tomber le look naturel. Si tu mets une perruque, tu seras aussi élégant que moi, va-t'en. J'avais bien dit que les Raiders gagneraient. Les BGA, ils se courent jamais. Ah, j'ai une offre spéciale pour le combat de demain. Je te le mets à 2-1, mon pote. 2 pour moi, et 1 pour toi. Non, mec, je peux pas te faire crédit. J'ai un paquet de dettes gros comme l'annuaire du téléphone. Maintenant que Mosca et Flacco sont transférés à Chino, on va avoir une base tout près du tribunal de Los Angeles. Envoie-leur de quoi avoir un fond de roulement et recruter des soldats. Tu vas arranger ça, jefe. Mettez-vous là, c'est la photo de ma libération. Allez-y, collez-vous à côté de lui. Hé, la conditionnelle, ça mérite bien ça. Allez, mets-toi là, Magic, comme ça je t'oublierai pas. Voilà, on y est. Allez, tire-nous le portrait. Allez, va, et n'arrête pas, hein. Oh, dépêchons, j'ai plein de mecs qui m'attendent. Vous y êtes? Andale. Uno, dos, tres. J'ai grandi tout près d'ici, mais j'avais jamais vu un endroit pareil. Là, je suis ici, Carmen. On se croirait à Hawaï. En mieux. Mon père a planté tout ça il y a 40 ans. Il a recréé tout Yucatan, en pleine ville. Carmen est la meilleure cuisinière d'Islos. Ah, ouais. C'est de la réglisse spéciale co. Elle a eu au moins 15 bains de juju, de quoi te la tenir en l'air toute la nuit, Paco. Avec vous deux, mes jolies, je crois qu'on doit apprendre des tas de trucs. Et non? Un tas de la classe, Paquito. Non, j'ai confiance. Je sais que ce shit, il doit être génial parce que le dernier lot que t'as préparé, c'était de la dynamite. Mais il faut d'abord que tu me dis si t'as de quoi fournir les quantités que je voudrais. Il y en a... 100 ton fric. T'auras ton kick. D'accord. Mon copain là-bas, tu vois? Il y en a encore 9000 au chaud. Et toi, qu'est-ce que t'as en magasin? Apporte la cara. D'accord. Mais fais gaffe, c'est fragile, ces petits biberons. Mes petites sauces au PCP, elles sont super explosives. Boum. J'en arracherai le cœur d'esquinter un joli mec comme toi. Oh, mamie, ça me fait tout chaud. Pero cuidado con el chorizo. On en aura peut-être besoin tout à l'heure. Hein? Et c'est vraiment toi qui prépares ça? T'es chimiste? J'ai travaillé dans un labo médical. Simon. Oh, allez. Hé, hey, mon beau. T'as déjà chanté la messe à trois voix. D'abord, il faut qu'on règle nos petites affaires. Hein? D'accord? Quoi, t'aimes pas ça? Ou t'as pas de quoi assurer? Attends, le business avant le plaisir. C'est un putain de flic! Oli! Amène-toi! Oh! Nourriture de flic! Ah! Non! Non! Pinche perro! Ah! Ah! Tu es Melvisa! C'est du PCP, ne tire pas ça. Quelle chienne. On t'emmène à l'hosto, lève-toi. Non, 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 respire pas, c'est surtout, il faut arrêter, respire pas. La vache. C'est les poulets, ça. Bordel de merde, ils nous ont baisé le labo et il y avait le pognon de Clavo. Eh ben, on n'est pas dans la merde. Comment on va lui rembourser son fric? On a tout perdu. Attends, regarde, c'est Carmen, là. Retourne-toi, vieux. Qui c'est? Où? Elle fait des signaux à des mecs. Paco, mais t'en vas pas, mon Dieu, faut essuyer cette cochonnerie. Appelle la patrouille. Wilson, appelle la voiture au coin de l'Aredo et demande. Police à... Stop, arrêtez. Arrêtez cette putain de voiture. Arrêtez. Garde-les de
main sur le volant. Les autres, les mains en l'air. Allez. Allez, sortez là. Molo, molo, poussez pas, on n'a rien fait, on se balade. Pour toi, vous deux, descendez. Voilà, allez. C'est une chouette placa que t'as là, essaie. Tu devrais te mettre avec moi et non pas contre moi, carnal. Eh, hey, tu m'appelles pas carnal, sale merdeux. Je suis pas ton frère. C'est les fiottes dans ton genre qui bousillent les gosses. Faudrait vous rhabiller, inspecteur, ou alors vous allez vous faire coincer pour exhibitionnisme. Ça donne un mauvais exemple à la jeunesse. Écoute, t'en pas fait. Et là, je déconne pas. Tu vas morfler, toi et ta clique de merde. On va rigoler, alors vas-y, ouvre ta grande gueule. Ça va, ça va, ça va, Paco. Viens, hé. Allez, viens. Fouillez le coffre. Vivez-toi des fringues, bon Dieu. Vous avez un mandat? Fouillez le coffre. Qu'est-ce que tu crois? Qu'il est pare-balle ton calcif? Ta gueule, Rolly, fais ce que je te dis. Fouillez le coffre. Eh ben quoi, un mec a une overdose, je connais. Alors, qu'est-ce qui t'arrive? Tu reconnais pas ton gosse? Oh, va chier, c'est pas Hector. Non, Hector, il a 11 ans seulement. Ce gamin-là, il en a 13. Si Saavedra continue à fabriquer cette drogue de chiottes, il mettra Hector au cimetière, c'est... Tu veux que je te dise, mec? T'auras beau te laisser pousser le poil pour avoir l'air d'un vato. Mais ça ne change rien, tu peux le chorizo, PD. Ce PD, il peut t'en sortir. Tu n'as que moi entre toi et ces types. Mais je ferai rien si tu m'aides pas. Yo no soy rata. Si, t'es une balance. Allez, viens par là. Je voudrais juste dire, je me rends compte que le temps que j'ai passé en prison m'a complètement changé. Je ne m'en plains pas, au contraire. Et maintenant, je suis sûr de pouvoir me réinsérer dans la société. Monsieur Velka, est-il exact que vous faites partie de la Clica de la Honda? Un groupe qui a pour slogan « Paye le sang par le sang », c'est-à-dire qu'il faut tuer un homme pour y être admis comme membre. J'ai seulement un groupe de copains venant de mon ancien barrio. Notre but, c'était juste de nous défendre les uns les autres. Voilà, c'est tout, il n'y avait rien de plus. Ils m'ont même pas écouté. Ils m'ont baisé. Arrête de t'apitoyer sur ton sort, Miklo. Il faut apprendre à changer ta vie. Écoute, je veux plus te voir revenir ici. M'entiendes? C'est ma fille, regarde-la. Regarde-la! Elle avait à peine 6 mois quand je suis entré ici. Elle a été élevée sans moi. Je ne saurais pas la reconnaître. C'est pas régulier. Non, je sais, mais c'est comme ça pour tout le monde ici. Alors il faut te battre pour avoir la conditionnelle. Il faut que tu prouves que tu peux t'en tirer. Toi, t'as une chance de sortir, pas moi. D'accord, Clunan. Je me battrai. Faites les cours par correspondance. Merci. Tu dois leur montrer que tu mérites d'avoir une remise de peine. Faut que ça figure dans ton dossier. Ta liberté, tu la gagneras sur tes cahiers. Tout ce qu'ils voient, c'est la veste de ton treillis. Tu te confonds avec ton treillis. Pour eux, tu es juste un matricule. Le type qui entre en tôle croit qu'il est un homme, mais en fait, il est rien d'autre qu'un numéro. Chaque tôlard coûte une fortune, et pourtant, ils veulent pas qu'on parte. C'est bien pire, ils nous forcent à faire la queue pour entrer ici. Faut qu'on inverse le système. Il faut qu'on soit plus malin qu'eux. Alors concentre-toi. Pourquoi estimez-vous mériter une remise de peine, monsieur Velka? Monsieur, j'ai passé en prison un bon tiers de mon existence. Et c'est là que j'ai mûri. J'ai appris à lire et à écrire. Et j'ai passé le GED. Monsieur Velka, le point qui nous intéresse est de savoir s'il y a lieu de vous réhabiliter ou non. C'est tout. Monsieur, si je peux me permettre, regardez mon dossier. Le travail qui est là prouve que j'ai mérité une seconde chance. C'est marqué là-dedans. S'il vous plaît, donnez-moi une autre chance.